tere tulemast Kaevalt Community veebinarile , et täna räägime siis jälle äri ehitamisest ehk dubleerimisest oma meeskonnas . ja mina olen siis teile infot jagamas siin , olen siis Heli Tennosaar ja olen Kaevalt Community'sse olnud aastast 2016 ja päris saavutanud sellise top eksperdi staatuse siin , nii et minu käest võib teinekord nõu küsida küll , kui on vaja midagi tarka saavutada . aga jah , täna on meil siis jälle dubleerimise veebinar ja räägime siis lähemalt natukene kogu sellest võib-olla info jagamise poolest ja räägin teile natukene siis oma kogemusi ka siia juurde lahti . et mis meil siin vaja teha on selleks , et saavutada siis edu ? iseenesest lihtsad sammud , tegu on siis teise tasandi transpordiga , nagu siin minu taga selle bänneri pealt näha on meil olemas siis junibussid ja tulemas ka kiirrong ning samuti on olemas kaubatranspordiks siis konteinervedu ja selline kargo transport . kõik see liigub siis õhus , nii-öelda õhuraudteed pidi justkui ja meie oleme siin täna koos selleks , et anda siis näpunäiteid , kuidas seda informatsiooni edasi jagada ja kuidas üldse alustada . et alustada iseenesest ei ole väga keeruline , vaid pigem üsna lihtne . kõigepealt oleks vaja siis panna enda eesmärgid paika , et teil oleks see oma miks , mille pärast te selles süsteemis olete ja mille pärast te siin tööd teha soovite . siis oleks vaja koostada nimekiri oma inimestest , kes teie ümber on , kõik tuttavad , lähemad , kaugemad . siis on vaja aega meil planeerida ja siis on vaja meil kohtumistele inimesi siis kutsuda . Teha nii-öelda esitlusi , kas siis veebivormis või otseesitlusi . Seda nüüd otsustab igaüks ise , kumb variant talle nagu meelepärasem on . aga esitlusi teha on tarvis , et selleks , et siis informatsiooni inimestele jagada . Meie poolt on toetav juhendamine , kõik teie mentorid , kes või ütleme , kõik mentorid , kes on kutsunud inimesi infot jagama omale partneriteks . Nemad siis aitavad teil sellest infost ka siis hästi aru saada ja teha selgeks , et mida peab siis jagama ja kuidas . ja täna puudutan veel teemat ka , mis on vastuväited ja vastuväidetega siis me tegeleme kõige lõpus , et räägin , mis on sellised kõige enam ette tulevad vastuväited või et milliseid kõige enam siis meil inimeste poolt võib-olla öeldakse siis . aga vaatame samm-sammult läbi , et esimene asi selline , millele tuleks tähelepanu pöörata , on hoopistükkis välimus . et kui me lähme kusagile kohtumistele , siis meie oleme need reklaamnäod ja meie väljanägemise järgi inimene otsustab , kas firma on usaldusväärne või mitte . nii et meil on siis väga oluline olla laitmatult riides ja väga oluline ka , et keha oleks puhas , maniküür , pediküür nii-öelda tehtud . kuigi jah , varbaid vist keegi ei vaata , aga olgu siis nii . ja kindlasti ka , et hingeõhk oleks värske , et inimestel oleks teiega meeldiv olla koos ja võib-olla väike näpunäide lõhnade kohta , et lõhnaõlidega siis mida vähem , seda parem on minu selline soovitus . sest mul endal on ka olnud üks kogemus , kus härra oli , kes mulle siin tutvustas mingit uut asja , siis oli väga püüdlikult hästi palju lõhna peale pannud , aga minule see lõhn üldse ei meeldinud ja siis ma mõtted olid nagu täitsa mujal selle lõhna pärast . nii et pigem vähem siis oma lõhnaõli kasutada , sest see ei pruugi meeldida teie uuele nii-öelda potentsiaalsele partnerile . aga vaatame eesmärke , et kui meil on
selline kindel soov paigas, et me soovime Skyworld Community kohta infot jagada, sest firma on isenesest ääretult palju ennast juba tõestanud. Me oleme üsna lõpufaasis kõikide oma tegemistega ja siin ei ole enam kahtlust, et kõik see asi töösse läheb. Ja kui teil on see oma kindlus olemas, et teile see info, mida teie kuulsite ja see firma väga meeldib ja te tahate ka jagada, siis süsteem, mille järgi oma eesmärke siin paika panna, et kuidas seda infot jagada, on smart süsteem. Ja miks seda kasutada? Sellepärast, et see on lihtne. Smart tõlkes tähendab nutikas tark ja oma olemuselt see süsteem on hästi käepärane ja hästi lihtne järgida ja hästi lihtne ka edasi õpetada. Et test tähendabki siin selles tähtede järjestuses selget ja konkreetset. Ehk kõigepealt on vaja läbi mõelda, kes võiks teie meeskonnas olla, kellega te koos tahaksite seda infot jagada, sest me hakkame ehitama meeskonda, meil on tulevad omale ka partnerid ja me valime väga hoolikalt, kellega me seda teha tahame, eks ole. Et mõelge hästi läbi, et kes need võiksid olla, siis mõelge läbi, millal te soovite alustada ja kuidas ja mis seal veel kõik juures on. Et see esimene selline samm, kasutage oma mentori abi ka, on selline selge ja konkreetne plaani paika panemine, et kellega, kuna ja kuidas. Nüüd järgmine, mida peaks kindlasti jälgima, on see, et kõik need sammud, mis me teeme, võiksid kuidagi olla mõõdetavad. Et kuna Skyworld Communities on siis olemas karjääriredel, meil on marketing plaan ja see marketing plaan annab meile võimaluse siis samme sättida vastavalt sellele plaanile. Ütleme selline esimene arvestatav staatus on liidri staatus, mis tähendab, et teil on enda meeskonda leitud vähemalt 3 partnerit, 3 investorit, kes on teinud, noh, õigemini oleks hea öelda, et investorid, nad ei pea olema veel partnerid, aga 3 investorit, kes on teinud minimaalselt 200 dollarilise sissemakse ja teil endal peaks olema ka siis tehtud vähemalt 200 dollariline sissemakse, aga kogu esimese liini pealt peaks neid sissemakseid olema tehtud ikkagi 2000. Nii et selline 2000 on ja selline paras number, mis näitab, et te olete juba piisavalt tööd teinud ja teile võib anda sellise staatuse nagu liider ja tunnustada teid selle tehtud töö eest. Nii et mina soovitaks pannagi selliseks esimeseks mõõdetavaks, selliseks verstapostiks enda jaoks just selle liidri staatuse. Nüüd A-täht siin selles süsteemis tähendab atraktiivne, aktuaalne, et teie jaoks, mis on see, mis teid kõnetab siin, miks see süsteem või miks see firma on teie jaoks atraktiivne, miks see teema, et me tahame teisel tasandil sõita ringi ökoloogiliselt puhta transportiga, kõnetab teid ja on teie jaoks aktuaalne. Et mind kõnetas see väga, sellepärast, et minule meeldib puhas loodus ja kuna siin on tegu siis puhta, ökoloogiliselt puhta transportiga ja lisaks jääb veel ka maapind alles ja teda on lihtne paigaldada, kulud on palju väiksemad kui muude trammiteede või metroode ehitamise kulud, siis mind kõnetas see väga ja see oli minu jaoks atraktiivne. Nii et teie mõelge ka, mis on siis teie jaoks nagu atraktiivne ja kõnetab teid. R-täht tähendab siin, et see on reaalne. Kõik need eesmärgid, mis te endale paika panete, need võiksid olla reaalselt saavutatavad. Kindlasti tuleb siin mängu ka aeg, mis ongi järgmine meil, aga reaalselt saavutatav tähendabki seda, et meie sammud on alguses väiksemad ja lõpus võivad olla siis üpris suured hüpped. Nii et selle järgi pange oma sammud paika.
et mitte väga pettuda, et me ei saa näiteks siin kõige kõrgem staatus Skyworld Communities on Sky Expert ja meil pole võimalik kuu ajaga seda staatust nagu saavutada. Vähemalt siiamaani pole keegi seda nii kiiresti saavutanud. Kindlasti võib see olla võimalik, aga see on päris keeruline. Nii et pigem esimese paari nädalaga või esimese kuu selliseks eesmärgiks panna reaalselt saavutatav liidristaatus. Ja viimane ongi siis täpsustatud ajakava, ehk ma olen siin rääkinud nädalatest, kuudest, et meil võiks olla eesmärgid paika pandudki siis ajatabelisse, et kus me soovime olla kahe nädala pärast, kus me soovime olla kuu aja pärast ja kus me soovime olla siis aasta pärast või veel pikema aja pärast. Nii et selline väike kondikava selle smart süsteemi näol on siis praegu teie ees. Aga kohe vaatame natukene lähemalt ka, kuidas planeerida aega ja üleüldse mida siis teha. Et kui me paneme omale eesmärke, siis kõige sellisemad lähimad eesmärgid, mida meil on vaja, on igapäevased eesmärgid. Ehk kohtumised, esitlused, kõik need me paneme siis ükshaaval ilusasti kirja ja võiksime siis panna nagu sellisesse nädalapäevalisse järjestusse. Me võiksime panna kirja oma soovid, mida me soovime saavutada kuuks ajaks, kolmeks kuuks, kuueks kuuks, aastaks ja siis viieks aastaks. Kõik need, mis meil on lühiajalised eesmärgid või ütleme igapäevased eesmärgid, siis need peaksid olema hästi konkreetsed ja hästi täpsed, et meil ongi kirjas nagu kohtumised, kohtun sellega, kohtun teisega, kohtun Maiega, kohtun Piiaga, kohtun Kallega, et kõik need oleksid siis ajalises järjestuses ilusasti. Aga need, mis on näiteks kuuks ajaks, võt seal võiks olla juba kirjas, et millise staatuses soovid saavutada näiteks kuu aja jooksul, millise staatuse poole aasta jooksul, millises staatuses soovid sa aasta pärast olla ja kus sa soovid olla viie aasta pärast näiteks. Et need unistused võiksid siis olla hästi suured, mis jäävad kaugele. Et sinna võite täitsa kohe lasta kohe niimoodi rõõmsalt fantaasial lennata ja panna kohe suured eesmärgid. Aga vaatame, kuidas siis neid eesmärke panna paika, et nad võiksid olla kirja pandud. Ja selle jaoks on Skyworld Communityl välja töötatud hästi mõnus mapp, lihtsad sammud, mis toovad edu. Ja ütleme niimoodi siis, et siin mapis sees on väga palju informatsiooni, ja siin on sees ka see sama teie pikaajalised ja lühiajalised eesmärgid. Ja siia saabki siis nad reaalselt ilusasti kirja panna, mustvalgelt maha kirjutada. Ja see on hea võimalus, sest et siis me anname nagu enda alateadvusele teada, mida me ootame. Ja just kui nagu universumile ka teada, mida me siis ootame. Mida veel siis saab teha? Saab panna siis igapäevast ajagraafikut endale just kohtumiste kohta. Selleks võib siis kasutada tavalist märkmiku või võib kasutada siin samas, selles samas mapis sees olevat, siin on ilusasti olemas see, ma vaatan, kas siit on näha, täpselt selline tabel, isiklik nädalaplaan. Ja miks see on lahe nädalaplaan? Sellepärast, et siia alla sa saad tegevuse, ta on hästi kompaktne, siia alla saab tegevuste nimekirja panna, näiteks üks on webinarile kutsumine näiteks ja siis saad esmaspäeva peale kella 10 peale näiteks kirjutada inimese nime, ütleme sinna sa kirjutad Tiina ja paned sinna tema taha number 1 ja siis sa tead väga hästi, mida sa teed just esmaspäeval kell 10, ja millist tegevust sa siis tegema peaksid. Ja neid võimalusi siia kirja panna on 12, mis tegevused need on. Nii et hästi mõnus plaan. Ja selle nädala plaaniga on selline lugu, et seda soovitatakse koostada tegelikult reedeti. Et reede õhtul, kui nädal on justkui nagu selline tööosa nädal, töönädal on justkui nagu möödas, et siis panna endale uus
nädalaplaan kokku ja minna rahulikult nädalavahetust pidama. Et ka teadlased on selle nagu kinnitanud just, et nädalavahetusel mitte endale stressi teha, et pigem tasub reedel plaanid paika panna, siis on hea, mõnus esmaspäeva hommikul oma tabel ette võtta ja kohe alustada, et mitte hakata juba pühapäeva õhtul tööd tegema. Nii et selline soovitus siis teadlaste poolt. Aga jah, väga mõnus nädala plaan, hea kasutada. Loomulikult võib kasutada Google kalendrit. Tänapäeval on enamus asju ju interneti kolinud ära, nii et ka see võimalus on olemas. Nüüd vaatame natukene seda isiklikku võrgustikku, et kuidas me saame endale teha siis kontaktide nimekirja. Et meil võiks olla... Meil võiks olla, mul on webinar praegu, meil võiks olla kontaktide nimekirjas, meil võiks olla pandud paika esimese ringi kontaktid, teise ringi kontaktid ja kolmanda ringi kontaktid. Et see tähendab, et esimese ringi kontaktid on kõik need inimesed, kes... Teile kohe meelde tulevad, pähe kargavad, kõik need inimesed. Teise ringi kontaktid on need inimesed, kelle ütleme, kirja panemiseks te kasutate sotsiaalmeedia abi, võtate oma telefonid appi, e-mailide nimekirja, siis Instagramid, ma ei tea, Telegramid, Facebookid, et sealt kõik need inimesed saate endale sõbralisti ilusasti kirja panna. Ja viimane ring on see, kus kõik need inimesed, kes teie ellu satuvad, uued inimesed, võite siis enda nimekirja samamoodi kanda. Sellepärast, et kui meil on uued inimesed, kes tulevad meie ellu, siis kindlasti küsige nende kontakte, sest me kunagi ei tea, mis inimestel mõttes on. Võib-olla saavad nendest uutest inimestest teile väga ägedad äripartnerid. Ja te saate siis ilusasti nendega hiljem koos äri teha. Nii. Aga vaatame, mis, kui meil on siis see nimekiri tehtud, et palju seal siis võiks olla neid inimesi. Seal võiks olla vähemasti 100 nime, aga kui on neid rohkem, siis võib alati rohkem olla. Ja me saame panna sinna ka vähem nimesid kirja, sellest ka ei juhtu mitte midagi, küll ajapikku siis see nimekiri täieneb. Ja kui meil siis need nimed on kirja pandud, siis vaatame, mis me peale hakkame selle nimekirjaga. Me tegutseme sellise süsteemi järgi, kus me hakkame siis inimesi kutsuma osalema webinaridel. Et praegu meil päris on ainult online sellised webinarid ja meil pole nagu siis sellist... otse saalis esitlust, aga need online webinarid on meil 2 korda 6 õhtuti, kella 6 on meil siis eestikeelsed esitlused, kus räägitakse lahti siis kõik info ja uued uudised. Nii et 2 korda 6 saate siis kutsuda oma inimesi osalema sellel webinaril. Väga soovitan teil ise ka osaleda sellel webinaril ja kindlasti pärast webinari võtta oma inimestega ühendust. Et kui te kutsusite inimesi osalema, siis tuletage neile enne webinari meelde, sest tihti peale võivad inimesed ära unustada asju. Kui ilusasti on inimene webinaril, näete, et ta on. Pärast webinari võtke temaga ühendust, see ongi see järel töö. Tehke talle üks telefonikõne,
uurige, mis talle meeldis, mis teda kõige rohkem kõnetas, kas ta tahab veel infot juurde ja nii edasi, et tehke sellist järeltööd. Ja kui inimene on väga nagu huvitatud, et talle meeldib Skyworld Community ja ta soovib ka panna enda osaluse siia, et hiljem siis dividende saada, et vastu saab ju aktsiad, eks ole, siis kaasake ta süsteemi ja aidake tal igakülgselt sellest süsteemist nagu toime tulla. Et rääkige informatsiooni, näidake, kuidas saab kabinetti avada, sest kabinetti avamine on täiesti tasuta, seda ei pea keegi kartma iseenesest. Aga kui kabinet on avatud, pääseb ligi siis informatsioonile, saab lugeda uudiseid, saab vaadata pakette ja inimene saab ise siis ringi käia ja tutvuda seal selle informatsiooniga. Nii et teie ülesanne siis oleks ja selline toetus sellele inimesele, et ta saaks tulla meile Skyworld Communitysse ja hakata ise ka tutvuma juba selle informatsiooniga, teha endale võib-olla siis investeering, kui ta soovib ja lugeda siis informatsiooni uudiste näol. Nüüd, kuidas me saame kohtumistele kutsuda? Väga levinud on viimasel ajal telefonikõnede kaudu kutsumine, sest pandeemia on meid nii palju aidanud, et meie eestlastele ka nüüd meeldib juba see, et saab telefoniga helistada ja kutsuda, nii et ei ole enam hullu midagi selle telefonikõne tegemisega. Mina soovitan sellise väikese ettevalmistuse endale teha, et võiks selle kõne märksõnad panna ilusasti paperi peale kirja, et see, millest te rääkida soovite, pange märksõnadega nagu paperi peale kirja, et siis ei lähe meelest ära, mida te järgmisena nagu öelda tahate, et saitab natukene keskenduda. Ja see ei pea olema esialgu täiesti nagu ideaalne, et küll ta ajapikku vaikselt ise lihvib ennast ideaalseks, aga kui teil on paperi peal kirjas, siis see aitab saavutada nagu seda eesmärki, mille pärast te helistate. Enne veel, kui te helistama hakkate, võiksite teha sellise mõnusa ettevalmistuse, et luua endale meeleolu. Ma olen tähele pannud, et kui meeleolu on hea ja tuju on hea ja jutu sees tuleb naeratusi ja näole ja selline mõnus on nagu rääkida, endal on selline hea tunne sees, siis kõik õnnestub palju paremini. Kui teil on halb tujus, ma võin täitsa garanteerida, et see halb tuju on nakkav ja kandub üle teie potentsiaalsele kliendile või partnerile ja võib teil võib-olla nii mõnegi asja ära rikkuda. Nii et alati eelistage siis, kui teil on hea tuju. Ja kui te nüüd kirjutate terve teksti valmis, siis märkige teema lõigud ära. Ehk kas paar sõna tõmmake markeriga teist värvi või üks sõna, et teil oleks nagu pide punkt, teine kord ei saa päris terve teksti lugeda ja siis oma sõnadega rääkima ümber hakake. Või ümber hakata rääkima, et pigem jah, sellised märksõnad ära märkida. Kõne ajal proovige siis naeratada, sest see on kuulda teisele poole. Kui te räägite, rääkige hästi selgelt ja rahulikult. Esimeste kõnede puhul närveerimine on täiesti normaalne. Võib-olla isegi ka 20. sajanda kõne juures võib närveerida, et mina enamasti närveerin alati, kui ma mingeid kõnesid teen või esitlusi teen, et see käibki asja juurde, et see on hästi inimlik. Üks asi, mida ma võib-olla soovitan, et ärge päris maha lugege paperi pealt, et see võib kõlada robotlikult ja teine pool saab aru, et te loete maha, aga kui see on teil nii ideaalselt, filigraanselt selge ja te oskate seal rõhkudega mängida, siis miks mitte? Aga esialgu püüdke siiski oma sõnadega rohkem rääkida ja seletada, et see näitab teie professionaalsust siis. Olge valmis ka selleks, et teile öeldakse, ei taha, ei soovi, tänan ei soovi. Loomulikult võidakse ka hullemini vastata ja jämedalt vastata, ärge siis ära ehmatage.
mina võtan seda eitust alati kui , et ma sattusin valel hetkel helistama , et pigem see inimene võib-olla ikkagi soovib , kui tal rohkem infot oleks ainult , aga kuna ma sattusin teda segama , et siis ta ütles mulle ei . ja minu soovitus on , et püüdke alati jääda ikkagi viisakaks , sellepärast et me kunagi ei tea , kuna me selle inimesega uuesti kokku võime saada ja kui teie olite intelligentne ja viisakas , siis teil on selle inimese silmis tõenäoliselt suur edumaa , just et vaadatakse teile alt üles nii-öelda ja kui järgmine kohtumine on , siis ma arvan , et teid väga kuulatakse . mina alati tänan inimest , isegi kui ta kuulas mind ainult 20 sekundit , soovin talle head päeva ja teinekord , kui ma tunnen , et on selline moment , et ma tõesti võib-olla segasin ja tahan , et ta nagu ikkagi saaks minuga suhelda , siis ma küsin , et kas on mõni parem hetk , millal ma võin helistada , et näiteks homme mõnel kellaajal ja inimesed tihtipeale ütlevad , et jaa , et helistage homme kell 4 . et siis ma helistangi järgmine päev , panen endale kalendrisse kirja ja helistan järgmine päev , nii et ärge kartke ka küsida , et kas on mõni parem aeg , millal võib helistada . harjutamine teeb meistriks , see on tõsi ja mina soovitan harjutada , eriti hea , kui teil on mõni lähedane sõber võtta või pereliige võtta , kellega koos harjutada just seda helistamist ja esitlusele kutsumist . aga kui ei ole , siis võib proovida täiesti niimoodi , et te panete , tänapäeva tehnika on ju võrratu , et te panete mobiiltelefoni lindistama videosalvestusena ja teete oma esitluse nii-öelda kuivalt . ehk imiteerite , et te helistate kellelegi ja imiteerite ka seda , mis ta vastata võib . see on muuseas hästi põnev tegelikult , sest kui mina vaatasin ühte oma videot , mis oli jah , minu esitlusele kutsumine , siis ma avastasin , et ma tegin väga kummalisi liigutusi seal , vehkisin käte ja jalgadega ja nii-öelda ja mul oli päris mitu parasiitsõna , mida ma kogu aeg kordasin , ilma et ma oleksin ise aru saanud , et ma seda tegin . ja ega mul praegugi lipsab vahest mõningaid sõnu läbi , mida ma kipun kordama , aga ma püüan ennast hästi jälgida , et mul poleks neid liialt tihti ja liiga palju . aga kui te teete seda videokõnet , siis te tegelikult ise näete ja märkate , milliseid parasiitsõnu te võib-olla kasutate . et väga hea võimalus . aga halvim , jätke meelde , on see , et keegi ütleb teile ei ja sellest ei ole ka mitte midagi , sest see teeb ainult meid tugevamaks ja annab meile võimaluse uuesti helistada järgmisele inimesele . ja ma ütlen , et veel kord ütlen , ärge mõelge , et see ei oli konkreetselt teile suunatud , pigem mõelge , et te helistasite lihtsalt valel hetkel , inimene oli hõivatud , tegi midagi muud ja ei tahtnud , et teda segatakse . nii et pigem selline suhtumine , et see ei pole midagi katastroofilist . pigem selline lihtsalt üks ei . kunagi mulle isegi öeldi sellist asja , et kui sa oled kogunud kokku aja jooksul 1000 ei-d , vot siis sa oled täielik professionaal . nii et ega ma ei ole neid lugenud oma ei-sid , aga ma arvan , et võib juhtuda , et neid 1000 ringi on tulnud küll . et vast ma nüüd siis olen professionaal sellel alal . nii , kui te olete vestluse käima saanud , siis kuulake oma vestluspartnerit ka . ma tean küll , et tahate vuristada ruttu oma info ette ja jagada hästi palju nagu lühikese aja jooksul , aga tegelikult proovige tekitada dialoog ja väga pikalt ei olegi vaja midagi selgitada . kutsuge inimene veebinari kuulama , seal selgitatakse pikalt ja põhjalikult kõik asjad lahti . nii et kõik on arusaadav .
mida ma veel võin öelda, et võite jagada, kui teil on tunne, et tahaksite mingit informatsiooni jagada, siis on olemas selline brošüür nagu 100 küsimust ja 100 vastust. Ja siin on hästi põhjalikult sees väga palju just neid vastuseid nendele küsimustele, mis on hästi tehnilised. Ja kui te ise ei oska võib-olla vastata, siis siit inimene saab ise lugeda ja võib-olla väga paljudele asjadele vastused. Et näiteks siin on küsimus üks, mida ma võin teile ette lugeda, on kui tihedalt paiknevad tuled. Et need talad, mille peale siis kinnitub see riipraudtee, et kui tihedalt need paiknevad. Ja kas teil on käänakuid ja vot kõik sellised tehnilised küsimused on siin selles 100 küsimust, 100 vastust sees ja väga hea on anda seda inimestele sirvida ja lugeda. Nii et kindlasti soetage endale see ka. Aga tõhusa vestluse juurde tagasi, et kindlasti suhelge inimesega, laske temal ka sõna sekka öelda, sest kui te ainult oma teksti vuristate, siis tekib inimesel, vot siis tekib tõrge tavaliselt. Sest mida teevad need müügiagendid, kes helistavad teile ja pakuvad midagi? Nad helistavad ja vuristavad oma juttu ja nad ei lase teil sõnagi vahele öelda, isegi ei, et ma ei taha, vaid nad lasevad oma teksti nii palju, kui neil sealt tuleb, kõik ette ja vot siis alles kuulavad, mis teil öelda on. Et proovige mitte olla selline müügimees, et tekitage ikkagi selline mõnus dialoog ja kutsuge inimene siis veebinarile või mis iganes põhjusel te helistasite. Katsuge jõuda selle lõppeesmärgini. Kui te nüüd infot jagate, siis kindlasti pange entusiasmi oma hääle sisse. Seda oma õhinat, mis teid kõnetas just siin selles Skyworld Communitys, mis teie jaoks mõnus ja äge südame põksuma pani siin selles firmas seda infot kuuldes selle firma kohta. Et kindlasti õhin häälde, sest see on ka kaasa haarav. Nii et kui me võiksime kokku võtta selle, mis me siin praegu rääkisime, siis võiks olla see niimoodi, et te valite oma kontaktide nimekirjast välja inimese, keda te teate, et on tore inimene, ta kuulab teid alati ära. Minu soovitus on see, et valige armas tore inimene enda kontaktide nimekirjast välja. Ikka küsige, kas tal on hetk aega rääkida, kui te helistate. Kui nüüd on see võõram inimene, siis enese tutvustamine on alati hea. Või kui pole ise ammu helistanud sellele inimesele, siis ikka võid öelda, kes sa oled. Sest minul on juhtunud nii, et mul kadusid kõik mobiilinumbrid ära. Nii et ma ei teadnud teinekord, kes mulle helistab, kuigi oli tuttav inimene. Et ikka tutvustage ennast. Väikese nalja võite visata, mis iganes lume kohta, ilma kohta, mis iganes teema kohta, et sellist jääd sulatada natukene. Ja siis kindlasti öelge, millega seoses te helistate. Aga püüdke jääda hästi konkreetseks, lühisõnaliseks, et mitte väga pikalt telefoni teel hakata seletama, sest telefoni teel läheb nii mõnigi asi kaduma. Et proovige lihtsalt hästi lühidalt ja tege selline vastastikune dialoog ja katsuge jõuda selleni, et inimene tuleb siis veebinari kuulama. Loomulikult ärge suruge midagi peale, püüdke olla hästi sellised heatahtlikud, pigem nii, et te jääks mulje, et te jagategi infot, mitte kindla peale ei taha siis seda inimest saada sellele veebinarile ja et mulje jääks, et on täiesti normaalne, täiesti arvestatav, et ta võib ka öelda, et tal ei ole aega, ta ei soovi ja ta ei taha. Et ei oleks mingit sellist erilist survet või tugevat peale surumist. Nüüd vastavalt olukorrale, et kas siis soovite kokkusaamise kokku leppida, kus oleks otseesitlus või soovite lihtsalt teda veebinarile kutsuda või soovite kontakti inimese käest kellegi teise kohta, siis vastavalt sellele leppige kokku temaga nagu järgmine siis kas kokkusaamine või kohtumine.
Nüüd lõpetamise tehnikad. Iga selline vestlus, eriti kui see on nagu nii-öelda müügivestlus, lõpeb siis inimese mingisuguse otsusega. Kui meil nüüd on olnud selline positiivne vastastikune suhtlus ja inimene ütleb, et talle see info väga meeldib, siis ärge kartke pakkuda talle ka partnerlust. Et ma olen nii mõnigi kord näinud, et on jäetud partnerlus pakkumata ja inimene siis lähebki partneriks hoopis tükkis võib-olla kellegi teise juurde. Et seda on elus ette tulnud. Nii et pakkuge inimesele võimalust infot jagada, kas ta seda teeb või mitte. See pole oluline, sest ka partneriks saab registreerida täiesti tasuta. Keegi ei nõua mingisugust raha selle eest. Vaid meil on kabinetides olemas partnerluse link ja ilusasti saab seal selle partnerluse all ilusasti saab ennast ära registreerida. Nii. Kui nüüd võtta aluseks, et me soovimegi nagu partnerluse poole pealt vaadata, siis alati võib esitada pärast webinari sellise küsimuse, kuidas teile see info meeldis, mida te kuulsite. Kuidas teile meie projekt meeldib? Mis tõmbas kõige enam tähelepanu? Mis oli kõige nagu sellisem kõnetavam? Ja kas on veel midagi, mida ma võiks rääkida teile juurde või kas jäi midagi arusaamatuks? Et seda võite loomulikult ka küsida, aga pigem võiks olla see suunatud sellele, et mis oli hästi, mis teile kõige rohkem meeldis. Et inimene nagu pigem pööraks oma tähelepanu positiivsetele asjadele. Kui teil oleks võimalus, siis proovige mängida sellist mängu, et küsige inimese käest, et kui ma annan teile 10 palli skaala ette ja kui te annaksite mulle nagu tagasi side, et 10 punkti on, et see informatsioon, mis te just kuulsite, on ääretult äge ja super ja mulle väga-väga meeldib. Ja üks punkt on siis see, et ma nagu jätab mind täiesti külmaks. Et kus teie siin sellel skaalal võiksite siis asuda? Ja mis see siis meile annab? Kui inimene ütleb, et näiteks, et see on 5, siis see annab meile teada, et kas on infot liiga vähe olnud või on huvi sellepärast väike, et ei tea veel asjast liiga palju või midagi jäi pinnapealseks, et tõenäoliselt me peame informatsiooni juurde andma. Kui nüüd inimene ütleb, et 9, siis me teame, et inimesel on tõepoolest juba huvi selle kõige vastu ja meil on õige aeg talle pakkuda võimalust registreerida oma kabinet ja pakkuda ka partnerlust. Et annab meile nagu teada põhimõtteliselt see skaala peale paigutus, kui palju inimest kõnetas see informatsioon, mida ta just äsja kuulis. Nii et mina soovitan kindlasti inimeste käest seda küsida, seda 10 palli süsteemis, kuhu ta asetakse ennast sellel skaalal. Nüüd kui on tegu siis partnerluse poolega, siis kindlasti tuleks küsida, kuna Skyvel, ma räägin korra veel lahti selle, et Skyvel Community pakub siis võimalust infot jagades saada sissetulekut. Ehk ta maksab boonuseid inimestele, kes jagavad informatsiooni ja toovad firmasse investeeringuid. Ja see äriplaan on meil olemas siis marketingplaan on meil olemas kabinetides partnerluse all, sellega saab igaüks ise tutvuda. Ja ma võiks öelda, et Skyvolt Community on väga helde firma, kes maksab suisa 15% sisse toodud investeeringutelt teie esimesel nagu ringil teile tagasi. Et see on väga, väga korralik summa. Ja need makstakse meile välja meie isiklikesse kabinetidesse,
boonuste rea peale ja me saame neid kanda siis välja pangakontole ja me saame neid kasutada oma isiklikkude investeeringute tegemisel. See on väga oluline teada, et kui me jagame infot, me saame boonuseid, kui on tulnud investor ja neid samu boonuseid saame me kasutada enda pakettide eest maksmisel. Tihti peale inimesed ei tea seda ja jätavad need võimalused kasutamata, aga ma väga toonitan, et see on üks üli hea võimalus soetada endale uusi pakette. Ja loomulikult saab igaüks sellega välja võtta, kui tal vähegi soovi on selle nii-öelda töötasu. Nii et küsimus siis partnerile, kes on nõus tulema partneriks, võiks olla selline, kui suurt summat inimene kuus soovib teenida lisarahana. Siis me saame panna paika sammud, kui kiiresti me kuskile liikuda soovime ja kui kiiresti me sissetulekut suurendada soovime. Kindlasti on vaja küsida inimese käest, kui palju on ta aega nõus panustama, et sellist summat saada. Sest Skyvolt Community on firma nagu iga teinegi, kus tuleb tööd teha, ilma töö tegemiseta tulemust kahjuks ka siin ei tule, et ei ole niimoodi, et lihtsalt mõtleme, et oi kui tore, oi kui hästi ja siis tuleb tulemus, ei tule, tuleb tööd teha, tuleb informatsiooni jagada ja selleks läheb aega vaja. Nii et kui palju aega on inimene nõus panustama, kui ta tahab saada näiteks sissetulekuks 2000 eurot ja mis oleks nagu hea võimalus inimesele nagu tuge pakkuda, on see, kui te pakute välja, et teie panustate ka koos temaga oma aega. Et kui mina panustan oma aega, kui palju siis teie olete nõus panustama? Et kui näiteks inimene ütleb, et ta soovib teenida 2000 dollarit boonustena kuus ja on nõus panustama aega, ütleme, 7 tundi nädalas, siis kindlasti on ta nõus panustama rohkem aega, kui teie tulete talle appi. Sest et esialgu ta ju tunneb ennast ebakindlalt ja kui teie aitate kaasa, siis see kindlus natukene kasvab. Nii et see aeg võiks olla üks 10 tundi nädalas, siis on täiesti reaalne saada sellist sissetulekut nagu 2000 dollarit kuus. Ja teie poolne pakkumine võiks siis olla kõige viimane pakkumine, et kui mina tulen, aitan sind järgmised 6 kuud, et kas me siis võiksime koos panustada 10 tundi nädalas ja saada sulle sinule sellise soovitud sissetuleku nagu 2000 dollarit. Et püüdke näidata, et te püüate aidata oma partnerit. Sellepärast, et tegelikult siin ongi mõeldud just nagu koostööna, et ülaliini mentor aitabki oma alaliini partnerit saavutada nagu paremat tulemust ja sissetulekut ja tänu sellele abile ka tema enda sissetulek tegelikult suureneb. Nii et siin on väga silmas peetud seda just, et aidatakse ülevalt poolt, mentorite poolt, siis inimesi, kes on tulnud partneriteks. Ja see on väga, väga tore, et niimoodi siin saab teha. Et abi on alati olemas. Nüüd, kui tegu on investeeringutega, et inimene ei oska otsustada, mis moodi ta investeeringut teeb, tahab küll, aga ei tea kuidas, siis võib küsida ta käest, et kas te valite järelmaksupaketi või ühekordse investeeringu, siis see jääb ka sellisesse positiivsesse võtmesse. Kuna Skyvolt Community pakub siis inimestele võimalust maksta selliste suuremate pakettide eest osade kaupa intressivabalt, siis inimesed tihti peale valivad siis järelmaksupaketi. Aga võib selle välja maksta ka ühekordse maksena ja see pole keelatud ja ütleme sellised populaarsemad paketid ongi meil 1000 ja 2000 dollarit, et inimesed maksavadki siis 1000 dollarit välja ühekordse investeeringuna. Aga
on see variant olemas ja kui niisugune küsimus küsida , siis inimestel on alati selline hea tunne , et neile ei suruta midagi peale , nad saavad ise valida . ja kui on siis kabinet registreeritud , siis pakkuge partnerlust . et küsige , kas inimene soovib enne valida välja paketi või siis teeme partnerlusleppe kohe ära , mis on täiesti tasuta jälle . partnerluse all on vaja lihtsalt nõustuda nende tingimustega ja ongi partnerluslepe sõlmitud . nii et ka pakkuge inimestele partnerlust , sest minu kogemus ütleb , et väga paljud inimesed jagavad seda informatsiooni edasi ja on väga õnnelikud , kui tulevad nende sõbrad ka , tulevad investoriteks , partneriteks ja nemad ise saavad boonuseid ja saavad oma paketi eest nende boonustega siis tasuda . ja siin ongi need mõnusad vastuväited , mida meil kõige tihedamini siis ette tuleb . kõige esimesel kohal on vastuväide , et investeerimine on minu jaoks liiga kallis . seda võib-olla tuleb kõige rohkem ette ja siin mina alati võtan seda kui sellist nurisemist . täna nurisetakse kõikide asjade üle ja mina nurisen tavaliselt inimesega kaasa . ütlen , et jaa , täna on meil kõik asjad kallid . meil on elekter kallimaks läinud , meil on toidud kallimaks läinud , meil läheb kütus kogu aeg kallimaks . ja mitte midagi meil siin odavamaks ei lähe . aga ma näitan ära , et siin on võimalik tulla investoriks väga väikese summaga , mis on $50 kuus ja ma näitan inimesele ära võimaluse võtta sellise summa eest pakett . et tavaliselt , kui seda näidata , siis $50 kõlab täna väga väikese summana ja inimesed on täitsa üllatunud , et saab sellise summaga ka investeeringut teha ja pärast tõepoolest väga ägedaid aktsiaid vastu saada ja hiljem siis nende pealt dividende . nüüd , kui inimene ikka mõtleb , siis ma näitan ka võimaluse partnerluseks , sest Skyworld Communities on väga mõnusalt üles ehitatud süsteem . kui te tulete partneriks , kui te jagate informatsiooni , kui keegi teie tuttavatest teeb investeeringu , siis teie saate boonuseid ja need boonused on koheselt kabinetis teil olemas , kui investeering on tehtud ja koheselt saate teie neid kasutada enda paketi eest maksmiseks või siis pangakontole väljakandmiseks . siin ei ole nõuet , et te peate olema ise mõne investeeringu teinud , vaid nii nagu teil on investor tulnud , boonused laekunud , te kohe saate neid boonuseid kasutada enda investeeringu eest tasumiseks . nii et minu nagu võrgustikus , minu meeskonnas alguses väga paljud inimesed kasutasidki seda võimalust , et pakkusid investeerimisvõimalust teistele ja said ise boonuseid ja võtsid oma pakette just nimelt nende boonuste eest . nüüd , kui inimene ütleb , et mul pole nii palju raha , et investeerida , siis ma kindlasti näitan ära selle info jagamise poole , partnerluse poole , kuidas neid boonuseid saada . räägin lahti , mis ta tegema peab ja kui tal tuleb investor sisse , siis temal on boonustena kohe raha olemas ja ta saab maksta oma paketi eest . nii et kindlasti räägin selle poole lahti . kui nüüd inimene soovib arutada seda informatsiooni , kas tulla partneriks , mitte tulla partneriks , kas tulla investoriks , mitte tulla investoriks oma abikaasa , sõbra või kolleegiga , siis andke talle see võimalus . loomulikult leppige uus kohtumine kindlasti kokku ja loomulikult andke see võimalus sellise hea tundega , et ta ei ole midagi valesti teinud , et ta niimoodi soovib teha . ja vahest ma olengi öelnud , et kui te teate , et pere on hästi tugev , hoiab hästi kokku ja nad omavahel väga palju arutavad , siis kutsuge kohe abikaasa kaasa . et las nad tulevad mõlemad korraga , et siis teil on üks tegemine . ja kõige viimane vastuväide , et see on püramiidskeem , see on alati hästi põnev vastuväide , sest
siin saab palju nalja, kui meil on vahest aruteluks läinud, aga alati ma inimestel palun selgitada endale kõigepealt, et mis on nende jaoks püramiidskeem ja mis see nende jaoks tähendab. Vahest ma olen kuulnud väga veidraid vastuseid, vahest mõni on lihtsalt välja viskanud selle sõna, ise ei teagi, mis see tähendab. Ja siis me oleme selle läbi arutanud ja jõudnud järeldusele, et püramiidskeem on siis süsteem, kus osad panevad rahad sisse ja teised võtavad rahad välja ja seal ei toimu mitte mingit muud tegevust. Rahad sisse, rahad välja, ongi püramiidskeem. Ja siis ma räägin lahti Skyvelt Community poole, et miks meie pole püramiidskeem, vaid me oleme lihtsalt üks ettevõte, kes arendab teise tasandi transporti. Sest püramiidskeemis pole tooteid, pole teenuseid. Aga meil on olemas tooted, meil on olemas unibussid, mis on sertifitseeritud juba Valgevene standardite järgi ja ütleme siis Venema standardite järgi, ehk siis Põhjamaade jaoks. Ja meil on olemas sertifitseeritud troopiline transport juba Sharjas, Dubai lähedal innovatsioonikeskuses. Ma näitangi ära videod Marina Gorkas oleva ökotehnopargi kohta. Näitan, kuidas ma olen ise selle unibussiga sõitnud juba. Siis ma näitan videod Sharja kohta ja meil on siis olemas tooted just nende transporti vahendite näol ja meil on olemas tulevikus teenused, nagu reisijate vedu ja kaubavedu, nii et tegu on siis täiesti tavalise firmaga, kes praegu hetkel arendab oma transporti välja ja tulevikus pakub siis teenuseid ja pakub siis ka oma seda trossrööbast transporti ehitamise võimalust erinevatesse maadesse. Nii et tänu sellele ei ole siis meil tegu püramiidskeemiga, nii et võite julgelt siis inimestele seda selgitada. Nüüd esitlused. Esitluste ettevalmistamine võiks olla nii, et te ikkagi alguses harjutate natukene niimoodi, et teete 5 esitlust koos mentoriga ja ütleme lühiesitluse jaoks on hea kasutada sellist brošüüri, kus on hästi palju värvilisi pilte sees, kaasa arvatud siis see ratastranspordi mudel, ütleme üks nendest mudelitest. Kuidas see välja näeb see rööbas. Ja siin on tehnilisi andmeid, aga siin on ka ilusaid värvilisi ütleme, pilte. No, näiteks konteiner väike, mitte konteiner, aga transport, kaubatranspordi vedu. Sellised väikesed moodulid. Ja selle järgi saab väga hästi teha sellise lühiesitluse, mis on umbes 15-20 minutit. Selle brošüüri järgi, et soovitan teil neid hankida, et saab siis neid brošüüre Eve Raivo Stenmani käest, Mikkel Liivakandi käest ja minu käest ja neid 100 küsimust, 100 vastust samamoodi saab meie käest. Et tehke neid esitlusi alguses niimoodi, et mentor teeb 2 tükki ära, teie kuulate, vaatate, kuidas ta teeb ja teete märkmeid omale, õpite nii-öelda kõrvalt selgeks, 3. esitluse teete pool ja pool, võtate juba osad, mis tunduvad teile jõukohased või meelepärased enda teha ja 2 viimast esitlust teete siis ise juba iseseisvalt, aga mentor on juures, aitab teid edast välja kui vaja ja pärast annab teile tagasiside, et mis läks üli hästi, mis läks hästi ja mida peaks veel natukene võib-olla siis täiendama, et selline positiivne tagasiside võiks siis mentoritelt ka olla. Nii et selline mõnus mõte teha siis alguses koos, sest et siis te saate harjutada. Kui nüüd teha pikka esitlust, siis selle jaoks on kabinetides partneruse all olemas slaidid, eestikeelsed tõlked jutud juures, mida iga slaidi juures rääkida, nii et saab panna kokku endale siis ka PowerPointi sellise pikema esitluse. Nii et kasutage ka seda võimalust. Kui te nüüd inimesele midagi räägite või näitate, siis näidake kindlasti seda, et see projekt on oluline maailma jaoks ja arukas, et meil on vaja teiselt tasandile liikuda, meil on vaja ökoloogiliselt puhast transporti, meil on vaja
kulusid kokku hoida, et meil oleks see ehitus ja ka ütleme inimeste see kulu selle ühest punktist teise liikumisel madalam. Nii et rääkige, et meie firma on usaldusväärne, pangad teevad meiega koostööd, näidake, kuidas saab turvaliselt investeerida läbi oma kabineti. Kindlasti küsi inimese käest, mis teda kõige rohkem kõnetab, et on see siis ökoloogiline jalajälg, on see siis see, et see transport on innovaatiline, täiesti uus maailma jaoks või siis soovib inimene siis tulevikus saada dividende, ehk siis sisse tulekut. Kindlasti näita pakette, näita investeerimispakette, too välja mõnede pakettide eelised, näita, mis on populaarsemad, mis on odavamad, mis on kallid, selgita, miks on kallimad paketid nagu siis suurema osakute arvuga ja näita ka meie arenguetappe, et meil on neid kokku 15, me oleme kohe astumas viimasesse arenguetappi ja see võib minna väga kiiresti ja varsti ei olegi meil enam võibolla vaja seda informatsiooni jagada. Ja kindlasti aita siis inimesel registreerida oma kabinet ja toeta teda igati, kui ta soovib ka informatsiooni edasi jagada ja sulle partneriks tulla. Hea on, kui sul on mingeid reklaammaterjale, nii nagu ma ütlesin, et võiks olla selline brosüür, mida näidata. On väiksemaid brosüüre ka mõningaid olemas veel ja 100 küsimust, 100 vastust. On selline hea raamat, mida jagada ja siis on dubleerimise mapp nendele, kes tahavad tulla siis partneriteks, lihtsad sammud, mis toovad edu ja siin on ka telefoni näidised, kuidas helistada sõbrale või tuttavale ja võib need ka meie käest siis endale saada. Et midagi võiks olla, et see tõstab nagu usaldusväärsust, kui on need olemas. Nüüd järeltegevused peale kõnet on hästi olulised ja vajalikud, kui te lubasite saata materjale, siis kindlasti saatke koheselt, ärge venitage sellega, sest et kui inimene on informatsiooni kuulnud, siis esimese päeva jooksul on ta see väga hästi meeles ja 70% on tõenäosus, et ta teab, millest te räägite, on veel selle informatsiooni sees, on veel selles heas, ütleme, et heas tundes, heas vaibis nii öelda, mis ta sai kuulates seda uut infot ja on palju rohkem avatud teie pakkumistele. Kui see teie suhtlus, järelsuhtlus jääb 10 päeva peale, siis see võimalus on ainult 7%, et inimene tuleb teile investoriks. Nii et ärge laske oma inimestel maha jahtuda ja kindlasti olge siis nende jaoks alati ka olemas ja suhelge kohe peale webinari või peale esitlust. Nüüd järgmised webinarid on meil tulemas. Dubleerimise webinar on 23. märtsil kell 7 õhtul ja siis eestikeelne esitlus on 14. märtsil. Ehk siis juba sellel teisipäeval kell 6 õhtul, nii et olete oodatud siis kuulama ja osalema nendel webinaridel. Mina tänan teid ja soovin teile mõnusat uue nädala algust. Olge tublid ja kohtumiseni juba 23. märtsil. Kõike kaunist teile!